Mersi boukou, Rama. Mersi, Ben, Shezad, Anouk e tou bann lezot kamarad ki mem zot pa la, ki pe donn nou, ki pe donn mwa enn tre gran sipor. E mo remersie zot du plus profond de mo leker. E osi tou nou bann kamarad ki pe, mo pe lir bann comment anmemtan ki mo pe koz ar zot. Tou bann dimoun ki pe siport mwa, ke se swa isi Moris e osi dan ladiaspora, mo remersie zot boukou. E mo remersie osi mo bann kamarad zournalis, boukou bann kamarad ki vinn dir mwa bann bon parol e ki pe donn mwa tou zot sipor. Mo kapav asir zot enn zafer. Mardi, lanket zidisier inn ouver, reouver par DPP, nou al lakour, nou trouve kouma lapolis inn cover up. Nou ti deza kone boukou zafer inn cover up, me nou al kone ki mem enn rapor FSL datan du 19 zanvie, ki FSL, sa forensic scientist la, inn fer lapolis kone ki rapor inn pare, ena evidans ladan, vinn serse, li pa'nn vinn serse, kan li vinn serse sa, dan lakour vinn dir, lavey ki zour ti kes ti pran, setadir lindi. Pandan tou sa mwa la, rapor DNA ki FSL inn fer, inn fini pare depi le 3 me, kamarad Rama Valayden, kan ti al dan karo kann kot misie Kistnen inn brile, inn gagn bann prev laba ki lapolis pa ti pe interese. Inn gagn legan, ladan ena ADN, enn male suspect. E ou trouve ki lapolis pa'nn al sers sa rapor la osi, kan ti bizin. Tou sa bann cover up la, lepizod Yogida Sawmynaden, so iPad, so bann email, ziska mazistra bizin dir lapolis, be kifer ou pankor al sezi so iPad, ou pankor sezi bann, al check bann email, kot ena bann evidans kler, koripsion, ou pe koz bann kontra, 256 000 test kits. Kot Yogida Sawmynaden inn avoy email misie Kistnen, nou gagn email dan email box misie Kistnen, e ladres yogida@hitnet.mu ki'nn avoy mail. Enn minis an fonksion. Sa pena lanket, pena komision danket, pena nanye sa. ICAC, se enn lorganizasion ki fer lanket zis lor dimoun ki dan lopozision. Li pa pou fer lanket kont personn ki dan gouvernman. Depi nef bann ane kes Angus Road la dan ICAC la. Konbien evidans mo'nn tire, mo'nn montre? Inn koz dan miting, dan Rose Belle, dan Triolet, dan Lallmatie. Enn premie minis an fonksion. Kot ou'nn gagn tou prev de tou seki li'nn fer lor sa zafer Angus Road la. E li vinn koz manti a lapopilasion. Li vinn dibout enn zour, li vinn dir, ou kone misie Govinden ti kit kas ar Bel Air laba. E li vinn dir mwa koumsa, set bann ane apre, si mo interese aste terin, lerla mo'nn pran enn langazman. Mo'nn dir li, bon, be pena problem, to kone. Mo va pey twa tigit tigit, met terin lor mo nom. Manti. Mo'nn al montre dokiman datan 2004, kan li, li pe dir 2008, Govinden inn vinn get li. 2004, li avek so madam inn signe zot signatir lor dokiman kot arpanter zire, ki prouve ki enn premie minis manter, pe anbet lapopilasion, pe koz manti. Zordi, mo pou dir ou, kan mo sort dan lakour mardi, apre kes Kistnen, mo pe koz ar tou bann zournalis. Mo pe explike ki kalite marday, cover up lapolis pe fer dan sa kes la. Anmemtan, laba dan parlman, li pe dir ou li pe al depoz rapor Britam. E les mo dir ou enn zafer. Depi kat bann ane zot pe fer lanket. Pravind Jugnauth ti met Sattar Hajee Abdoula avek Domah lor sa komision danket la, so bann dimoun, pou vinn fer kes kont mwa, parski mo'nn kit so gouvernman, mo'nn ale. Si mo ti kontigne reste dan sa gouvernman la, pa ti pou ena mem komision danket. Pa ti pou ena nanye lerla. Akoz mo'nn kit gouvernman, mo'nn refiz pret serman pou rant dan enn gouvernman kot Pravind Jugnauth premie minis, avek so lakwizinn. E mo'nn explik lapopilasion morisienn ki ete lakwizinn. Tout lapopilasion morisienn inn konn fonksionnman de lakwizinn depi 2017. Tou dimoun servi sa mo la zordi, lakwizinn. Me kisannla ki ti vinn explik ou lakwizinn? E azordi, tou dimoun trouve ki ve dir lakaparman de tou bann institision. Mauritius Telecom, State Bank, Chairman Sattar Hajee Abdoula, dan SBM Holdings. Air Mauritius, kisannla pe vann avion Moris zordi? Sattar Hajee Abdoula. Kisannla asiz lor komision danket Britam? Sattar Hajee Abdoula. Kisannla ti vinn transaction advisor pou NIC, National Insurance Company Limited? Sattar Hajee Abdoula. NPFL. E kisannla pe appoint li? Ou kone kisannla? Enn misie Latchmiparsad ki limem pe depoze dan komision danket Britam, PS dan minister Finans. Anmemtan ki komision danket pe fer, anmemtan pe met Sattar Hajee Abdoula pou vinn transaction advisor dan NIC, NPFL. Anmemtan. Samem Sattar Hajee Abdoula ki ti pe rod gagn 26.2 milion roupi peye pou 18 zour ki li'nn travay kouma administrater BAI. E gouvernman ti dir li koumsa, mwa mo ti al dir, pa pou peye. Pa pou peye, ki 26.2 milion roupi, pa pou pey nanye, parski se pa gouvernman, larzan kontribiab ki bizin al pey enn dimoun ki nome administrater par enn konpagni prive. Board FSI ena minit sa, inn dir pa pou peye. Mo'nn al ziska dan Konsey de Minis pou dir ki fode pa pey sa boug la. Ou kone zour mo demisione, le 23 zanvie 2017, de semenn apre, trwa semenn apre, Pravind Jugnauth al fer pey Sattar Hajee Abdoula 25, 26 milion roupi. Apre, li met komision danket Britam, li met samem Sattar Hajee Abdoula vinn asiz lor la pou vinn poz mwa kestion, e zordi pou ekra sa kalite rapor malprop la, kot pena okenn evidans, prev, parski ti avoy zot laba pou fer enn travay. Ti dir zot, al gete komie kas enn kokin, al gete kot voler, al gete koripsion, al gete kot inn met kas, parski 4.3 inn vann 2.4. Mo pe fer enn video lor zafer Britam, kot mo pou montre ou tou sa rapor la. Ki kalite malpropte, ki kalite inn kwi dan lakwizinn, e kot inn dir enn zafer, zot mem zot may zot lastik la dan zot lipie, e finalman ou trouve ki dan lot paragraf pe vinn dir lekontrer de seki zot mem zot dir lor zistwar 4.3 milion ki zame ti existe an term enn firm offer. Mo pou montre ou sa dan enn video. E ou pou trouv tou laverite, mo pou tir tou lafime dan lizie ki bann la pe rod zet lafime ladan. Me mo revinn lor Sattar Hajee Abdoula. Limem Pravind Jugnauth ti avoy li zwenn misie Dawood Rawat, Paris. Radio Plus ki prezan la, ena interview Nawaz Noorbux ek Pravind Jugnauth lavey eleksion. Kot li dir, sa si mo pou mete dan video la, ou pou trouve apre. Kot li dir, wi, li ti koz ar Sattar Hajee Abdoula lor zafer BAI kan ti al zwenn Dawood Rawat. Parski laba, kan Dawood Rawat pe koz ar Sattar Hajee Abdoula, Sattar Hajee Abdoula pran so telefonn, telefonn Pravind Jugnauth. Dan recording ena sa. 1 roupi. E ou kone ki arive lerla? Misie Sattar Hajee Abdoula pe dir Pravind, dime kan mo retourne, mo vinn get twa, mo'nn fini negosie pou tel zafer, tel zafer, so bann assets, tousala. E samem Sattar Hajee Abdoula ki Pravind Jugnauth inn met aseser lor komision danket de Britam, swadizan misie inparsial, misie independence, parski Commission of Inquiry Act dir ou koumsa, ki ou bizin impartial, ou bizin independent e ou bizin fer enn serman lor ou inparsialite ek ou lindepandans. Aster mo dir ou enn deziem zafer. Tousala mo'nn challenge devan komision danket sa, akoz sa mo pe dir ou la, zordi. Chairman misie Domah, eski ou kone ki misie Domah limem, e inn ekrir dan rapor la, li enn policy holder de Super Cash Back Gold? E ou kone, anmemtan ki li chairman komision danket, anmemtan li pe pran kas, li pe al met lake pou pran so kas Super Cash Back Gold, li dir ou li met 1 milion roupi dan Super Cash Back Gold. Dan rapor li koze, li dir ou BAI is a disease, ki apre, so the pronouncement of its death inn vinn apre. Me selman li ti investir dan disease, 1 milion roupi. E pandan ki li komision danket, eski li'nn disclose so lintere? E mo ena evidans la, Pravind Jugnauth vinn dir piblikman. Mo pa kone mwa, si pa Bhushan Domah enn policy holder de Super Cash Back Gold. Parski kouma li nome, ti ena boukou dimoun dan Moris ki ti vinn dir sa de dimoun la pa kapav asiz lor sa komision danket la. Parski zot telman bias. Zot telman mayas. Bhushan Domah, anmemtan, pe asiz lor Integrity Reporting Board. Les mwa mo dir ou zordi, tou dimoun kone ki se mwa ki ti al rod Lord Phillips of Matravers pou vinn chair the Integrity Reporting Board dan Moris, le chairman du Privy Council, chairman Lakour Siprem Langleter, House of Lords, sa lepok la. E kan mo fer Lord Phillips of Matravers konvink li, explik li ki nou pe bizin dimoun konpletman indepandan o pli o nivo pou nou kapav amenn konba kont seki apel bann rises inexplike dan Moris, bann unexplained wealth, pou met enn propte dan nou pei. Li pa ti pe le o debi. E li fini retire, mo dir li, non, nou bizin ou. Mo'nn explik li. Li konvinki par seki mo'nn dir li an Angleter, li'nn aksepte assignment la. Anmemtan, zordi mo dir ou, ti ena de aseser, de lot ziz angle. Enn la ti pe travay Dubai, li ti pe travay dan sistem arbitration dan Dubai, avek lot la, la ti pe travay dan Singapour. E toulede ti de High Court judges from the UK. Alor sa de aseser, ou kone ki Ziz Domah vinn fer? Li'nn anvi vinn asiz lor Integrity Reporting Board. Ou kone kisannla ki fer met li lor la? Nil ot ke Pravind Jugnauth. Pou met Ziz Domah ziz, mo pe dir kan li ti ziz, zordi li pa ziz, zordi li vinn seki li vini ek so karma ki li'nn ekrir la. Sa pou swiv li. Me les mo dir ou enn zafer. Kouma pa'nn pran sa de ziz angle la pou met Domah lor Integrity Reporting Board, e kisannla li ti al gete, e kisannla ki'nn dir bizin pran li? Mo poz lakestion zordi. E samem boug ki zordi pe vinn dir ou impartiality, independence. Pa fini. Dimoun kapav pa kone. Domah, chairman Financial Reporting Council. Li vinn asiz dan mo biro parski minis pou Financial Reporting Council, se minis Financial Services. Lor zafer BAI, FRC bizin fer rapor lor bann oditer, lor bann zafer. Kisannla ki chairman FRC? Pa limem? Kisannla ti vinn koz ar mwa dan mo biro lor zafer FRC, ki rapor bizin done, lor ki oditer inn fer, pa'nn fer dan kes BAI? Pa limem? FRC pa'nn tir rapor lor la? Apre, li al asiz dan komision danket pou li vinn poz mwa kestion. E kan li ti pe vinn dan mo biro, mama, fode gete. Amenn pistas tou. Partaz pistas dan PMO tou. Tou dimoun kone sa, kisannla ti al marse, ti pa'nn partaz pistas dan PMO. Sale. Aster kan ou asize, ou get. Ena ankor lezot zafer ki mo pou vinn dir apre, me mo zis pe dir lapopilasion, ala bann dimoun ki'nn ekrir rapor Britam. E tou seki mo pe dir ou, mo'nn challenge sa, kan komision danket la ti fer, tou zournalis isi prezan ti prezan laba. Domah zordi vinn ekrir sapit lor sapit lor sapit pou vinn dir ou kifer li bizin res dan sa komision danket la. Li pe donn ou bann case law, bann zirisproudans. Zame mo'nn trouve. Limem li dir ou dan koumansman, enn komision danket pena nanye pou fer ar zidisier, judicial decisions. Me selman limem li pe vinn zistifie atraver bann case law, bann lalwa ki fer li bizin res ladan. Me to mem to ziz to mem aster. To mem to ziz to prop pozision aster. E mo dir ou, get lironi di sor, pou Morisien konpran kouma bann zafer pe pase dan sa pei la. Mo ti fer enn kes Lakour Siprem, ka de Marie Chantal Anne, ansam avek Guy Olivry. Guy Olivry ti mo senior. Mo ti fer mo pupillage kot li. Nou al devan lakour, wi. Non, Domah. Nou al devan lakour pou nou dir ki kan ti aret, ti ena enn kes kont Madam Chantal Anne lor sex san provizion, kan ti aret li, sete Madam Chong. E pandan ki kes la inn roule, Madam Chong inn vinn ziz. E kan kes la inn vinn lor lapel, e kes la inn ariv lakour lao net, Madam Chong inn asiz lor sa bench la ansam. E inn donn zizman kont Marie Chantal Anne. Me ena enn persepsion de bias. Mwa ek Guy Olivry, nou'nn al devan lakour pou nou dir ki ena enn persepsion de bias, seki nou apel enn appearance of bias, kot le tes dan lalwa, se enn dimoun indepandan, enn dimoun deor, seki nou apel enn informed observer, enn bystander. Si li, li trouve ki ena enn bias, Be fode sa dimoun la pa asiz dan sa komite la, pa asiz dan sa bench la. Ou kone kisannla donn zizman ladan pou dir sa? Ki vedir perception of bias e kifer sa zizman la kase akoz Madam Chong ti DPP, linn asiz lor sa bench la, ou kone kisannla? Ziz Domah ek Ziz Matadeen. Dan komision danket, mo montre li so prop zizman ki linn ekrir ek so nom lor la. E mo dir li, be kouma ou kapav asiz la, ou? Kan ou enn policy holder de Super Cash Back Gold, kan ou'nn met kas ladan, kan anmemtan ou pe asiz kouma chairman komision danket, anmemtan ou pe al sers ou kas ek NPFL. Ou pa kapav, ena enn persepsion de bias. Kouma Misie Sattar Hajee Abdoula kapav asiz akote ou, poz mwa kestion, kan momem mo'nn refiz pey li 26.2 milion roupi pou 18 zour travay? E anmemtan, li pourswiv ladministrater ki li pou kestione la, dan komision danket, Misie Yacoub Ramtoola. Sattar Hajee Abdoula inn servi mise en demeure lor administrater Yacoub Ramtoola pou pey li so 26.2 milion ek Moustack Osman osi, mo krwar. E apre, li rant dan lakour, li asize kouma aseser, li poz zot kestion. Dan ki pei ou trouv sa? Dan ki pei ki aksepte sa? Anmemtan chairman SBM Holdings, anmemtan pe vann avion Air Mauritius. Konbien dimoun pe pas mizer dan Air Mauritius la? So zistwar de watershed meeting, pe ranvwaye, ranvwaye. Zame mo'nn trouve sa. Tou sa bann ane la, ziska zanvie 2022, pa pou ena watershed meeting. Pou bann anplwaye pe pran lamwatie sa mwa saler. E ou kone, mo ransegnman dir mwa, enn dimoun Air Mauritius dir mwa yer. Ou kone ki Sattar Hajee Abdoula dir bann anplwaye la, dan komite? Parski mo gagn ransegnman mwa. Li dir kouma, be si zot pa kontan, be pourswiv mwa. Wi. Pourswiv mwa, sue me. Parski li zom lakouzinn li, li proteze li par enn sistem. Alor, tou seki ena lor sa rapor Britam la, bout par bout, mo pe travay lor video ki mo montre tou lapopilasion e mo tir lafime dan lizie tou dimoun. Dimoun ki gagn lafime dan so lizie, parski aster dimoun inn fini koumans konpran ki vedir kan bann la zet lafime aster. Ena boukou zafer ki pou sorti. Mem bann manipilasion dan sa rapor la. Mo'nn apel sa enn sifon de 352 paz. E mo'nn dir, sa sifon de 352 paz la, ou donn sa lakwizinn, ou dir li pran li, souy so karay. So bann karay sal ki ena dan lakwizinn la. Pran sa 352 paz la, souy sa bann karay sal la. Alor, ti avoy Misie Domah, Misie Sattar Hajee Abdoula pou al gete kisannla voler, kot inn kokin kas, kisannla koronpi. Me, dan sertenn fason, mo bizin remersie zot. Ek 4 an, 4 bann ane, ou'nn asize, ou'nn bez kas kontribiab par milion e de milion. Me selman ou pa'nn fouti montre Roshi Bhadain voler, ou pa'nn fouti montre Roshi Bhadain kokin, ou pa'nn fouti montre Roshi Bhadain bez kas, ou pa'nn fouti montre Roshi Bhadain koronpi. Aster mo pou dir ou, an se ki konsern Pravind Jugnauth, mo'nn pare pou li. Tou kamarad pe soutenir. Boukou dimoun dan bann vilaz, dan bann lavil, inn telefonn mwa, inn dir mwa, zour zot rod tousou, nou pou desann dan sa pei la. E zordi, mwa, mo pe demann lapopilasion. Pandan 2 an mo lavi, mo'nn finn explik ou tou seki ou ti bizin kone. Mo'nn finn demontre ou ki vedir dan lafer Kistnen, get Madam Kistnen devan nou zordi. 6 mwa inn travay, ena zour pa'nn dormi pou montre tou seki inn arive, tou bann prev ki inn arive. Mo'nn finn montre ou Angus Road, enn Premie Minis an fonksion. E kouma li gagn lakaz, kouma dir sato laba, e sa bann terin la kouma inn aste. E zordi mo pe dir ou, Pravind Jugnauth pou reponn lor Angus Road ek tou so bann manti ki li'nn koze. Mo pe travay ansam ek tou dimoun isi, li pou vinn reponn. E li pou bizin demisione kouma Premie Minis. Se Angus Road ki pou fer li demisione kouma Premie Minis. E tou lapopilasion morisienn pou trouve. So karma inn fini ekrir. Dharma, mwa ki fer. Mo nom Sudarshan mwa, Krishna ki inn avoye pou fer sa travay la. E mo pou fer li pou le bien-être de toute la population mauricienne. Dir li, pran so Central CID, pran so likak, pran so lakouzinn, pran tou seki li le. Mo'nn pare pou li, parski lame Bondie poze lor mo latet. E zame li pa pou kapav montre ki Roshi Bhadain inn pran enn sou, parski Roshi Bhadain zame inn pran enn sou. E akoz sa ki mo kapav koz koumsa zordi. Me Pravind Jugnauth pa kapav dir sa. Parski li kone kot so lame tranpe. E mo pou montre tou dimoun kot so lame tranpe. Le Premier ministre de l'île Maurice, ki pe asize laba, aster la la, ki 37 poursan popilasion ti vote e ki 63 poursan popilasion ti rezete. E zordi sa 37 poursan la inn diminie. Parski mem dimoun MSM kone ki zot prop dimoun finn touye. E ninport ki azan MSM kapav fini parey. Get Madam Kistnen divan nou zordi. E ki lapolis pou fer? Li pou al cover up. Kifer li pou al cover up? Kan enn Premie Minis, so prop azan dan so prop sirkonskripsion, so sef azan, kifer sa Premie Minis la ki lapolis tom sou li? Zordi pa pou al fer lanket Kistnen la, pou al fer lanket lor Roshi Bhadain. Vini, mo'nn pare mwa. Anvi aret mwa, aret mwa. Me mo'nn montre lapopilasion tou laverite lor Labank Santral, rezerv pe pran, depresiasion roupi, kouma inn fer ou lavi vinn mizer, ki kantite aster ou pe al pey ser dan laboutik, lor os de pri. Mo'nn vinn montre ou lor bann self-employed, pou al lager pou zot. Mo'nn vinn montre ou tou sa bann kokin dan MIC la. La, ena enn zafer ki mo pou vinn revele semenn prosenn. Tou lapopilasion pou gagn sok kan pou tann dir kisannla ki'nn gagn 881 milion roupi ar MIC dan sa 30 miliar rezerv Labank Santral nou pei la. Dir tou lapopilasion morisienn ki semenn prosenn zot pou kone. Parski mo pa koz san prev, mwa. E tou seki mo'nn vinn montre dimoun la, zordi ou fer enn rapor sifon 352 paz, ki ou pe vinn dir? Ou pe dir 4 an inn fer lanket. Konklizion, dir lapolis fer enn lot lanket. Apre 4 an, ki misie Doma, misie Abdoula ek lot Ramtohul la inn bezoukas. Ki dir? Enn ta palab, enn ta malpropte, enn ta zet labou. Me dan le konkre, ki'nn dir? Dir lapolis al fer lanket. Ah, li pran 4 an pou dir ou al fer enn depozision lapolis. Me sa toulezour, tou dimoun fer sa. Toulezour, tou dimoun fer sa. Bizin pran otan kas kontribiab morisien pou ale, pou al dir ki pou al fer enn depozision lapolis. E sa, si ki ete lor fordri. Me pa ti al depoz, ou pou al fer lanket lor fordri ou. E les mo dir ou enn zafer, al get seksion 12 Commission of Inquiry Act. Doma inn asize kouma enn ziz, Abdoula la, li seki ete dan lakwizinn. Seksion 12 Commission of Inquiry Act dir ou koumsa, ki ou pa kapav pran okenn evidans ki ena dan enn komision danket to give rise to any civil or criminal proceedings, except for perjury. Donk, bizin... Alor, misie Doma pe vinn fer tam-tam. 352 paz tam-tam. E mo pou desann so tam-tam bout par bout, mo pe dir ou sa video la, mo pe fer la, mo pe travay la. Mo pa pe dormi, mwa. Me mo osi pe travay lor Angus Road avek tou bann kamarad isi. Pravind Jugnauth, so zour kouma Premie Minis Moris inn konte. Sa se mo langazman anver lapopilasion morisienn pou delivre mo pei, pou liber mo pei de tou sa bann sistem mafiozi ki'nn met an plas la, e tou sa bann akaparman la, ek sa Premie Minis ki pe asize, ki pe fer tou seki bizin fer pou fer pei vinn enn diktatir. Ki li dan parlman, ki li lor Safe City, ki li ar lapolis, ki dimoun pe touy dimoun, pe brile dan karo kann, partou. E pe fini rezerv nou pei, Labank Santral fini net. E zordi fer domine ar dimoun al pey kontribision sosial. Apartir le 1er septam, tou mason, tou kwafer, tou sofer taxi, tou marsan legim, tou marsan dal pouri, tou pou bizin al ranpli form MRA pou avoye elektronikman. Nou gete ki lapopilasion morisienn pou fer. Mo lans enn lapel zordi mwa, avek tou seki mo ena dan mo leker. Mo'nn lager pou ou 2 zan. Mo'nn fer tou seki bizin fer pou ou 2 zan. Pou ariv enn zour la, mwa mo pou bizin ou. E sa zour la, mo le ki ou, ou montre tou dimoun ki ou rekonesan pou dimoun ki lager pou ou. E Bondie pou ed nou, nou pou fer tou sa bann diktater la ale. Inn ariv ler pou sa gouvernman la ale. Tou parti lopozision, tou bann kamarad isi, tou Morisien, vilaz, lavil, napa koz kominal, napa koz nanye, nou pou leve pou lapatri morisienn e nou pou fer zot toule pake ale. Lor la, mo remersie zot tou pou lefet ki zot inn ekout mwa e tou bann kamarad ki siport mwa. Mo ena pou dormi dan kaso, nou tou pou dormi dan kaso. Mo ena pou vini, pou al et arete par lapolis, lepep Moris pou vini, pou vinn dir seki li ena pou li dir. Mersi.